ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Mare, ammom kadi no sadino ti papanak? Nakabistidaka met, Mare. Ken adda pay bagmo. Nakalipstikak pay, a. Ay, wen gayam. Mapankan sa met agninang iti kasar. Saanak a mapan agninang. Ah, ammokon, mapanka maki-birthday, Mare. Oh, isupotannakto met, a. Ti la met ibagbagam, Mare. Mapanak gumatang iti baro a TV mi. TV manen? Ken no kaano laeng a gimmatangkayo iti TV? Idi napalabas a bulan, Mare. Gumatangka manen ita? Apay, nagadu ket a TV daytan? Siempre, tapno saggaysakami ken ni Badongko. Ay, agasem dayta. Agsumbangirkami nga agbuya. Ha? Parammagmo dayta? Wenno pudno? Naa, saanka a mamati? Aw, makitamto inton iyawidko diay gatangek a TV. Ilabasko ditoy tersena, Mare. Saan nga umanay ditoy tricycle-ko dayta inutangmo a TV, Nana Tuyang? Nagdakkel met ngamin. Naa, pangiluganak ngay ngarud no saan a ditoy tricycle-mo. Diak pay ketdi mabagkat, a. Nagdagsen. Marakrakto pay daytoy tricycle-ko no iluganko dayta. Mala, mangkita la ngaruden iti sabali a pangiluganak. Asino ngata aya ti mayat a bayadak iti 1,000? 1,000, kunam? Ket wen, daytoy, oh, 1,000. Ay, mangkitak ngarud iti sabali a driver. Ay, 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 mabiit laeng, Nana Tuyang. Agurayka, siakon ti mangitulod. Nagadu a reklamom. Nailawanko laeng a naibaga daydiay. Saankan nga agbirok iti sabali. Siakon. Dandanitan makasangpet dita balayyo, Nana Tuyang. Asidegtan a mayawid dayta ginatangmo a dakkel a TV. Idiretsom, Kuarog. Ha? Saanta pay a bumaba dita balaymi. Apay nga idiretso? Sadino pay aya ti papananta? Isardengmo dita sangoanan ti tersena ni Mare Kuanang. Ta apay? Ay, basta surotem ti imbagak. Agdamagka pay laeng. Nay, apay a ditoy sangoanan ti tersenam a simmardeng dayta tricycle ni Kuarog, Mare Kuanang? Ni met Mare Tuyang dayta pasaherosna. Kuku, Mare! Kitaenyo daytoy kagatgatangko a TV. Naa. Talaga gayam nga ilabasmo ditoy sangoanan ti tersenak? Ay, ket saanka met ngamin a mamati? Maikamanon a TV-yo dayta, Mare? Maikadua, Mare. Ala, Kuarog, ibagkatmo. Agingga idiay balayyo? Na, nagadayon. Oh, laglagipem a 1,000 diay ibayadko kenka, Kuarog. Sige, ta itulodko ngaruden. Ay, saan? Kayatko nga ibagkatmo tapno makita dagitoy kukumarek nga adda baro a TV-mi. Ha? Naa, ipalastogmo kadakami, kasta? Alan a, bagkatemon, Kuarog. Ay, wen man laeng, ay. Tapno itedmon diay 1,000. Ala, darasem, mapanta. Na, talaga gayam nga adu ti kuartana ni Mare Tuyang. Wen, ngem limmastog metten. Ay, Banang. Apay nga saan nga agkurri daytoy TV ta? Naa. Ay, naperdin dayta daan a TV. Naperdi? Ket no mayat idi naminsan? Ay, naperde idi pay laeng. Makaungetak, nay. Na, apay koma a makaungetka? Ay, aglisika. Na, ania ti aramidem? Ungtak man daytoy a TV. Na, ti la ar-aramidem. Ay, agkurrika wenno saan? Na. Dannogenka no dika agkurri. Ay, na, ay, dimo ung-ungtan dayta TV. Agkurrika a kastoy. Na, ay, imbag pay da Mari Tuyang ken Pari Badong, ta adda manen baro a TV da. Ay, gatangda la a gatang. Kunam lan asino dagita a baknang? Ket adda ngarud igatangda. Ay, ket bay-am a, a gumatangda. Oho! Uray puotem. Ipalastog manen dayta ni Pari Badong. Ay, imbag ta agsagsagawisiwka la ditoy kalsada, pare. Ay, ket wen a, naragsakak gayam, pare. Siak ket mapanak idiay barangay hall. Pare, nabuyam gayam diay pabuya idi rabii idiay TV. Diay action a pelikula. Saanak a nakabuya. Ay na, nagmayat sika. Naglaing diay bida. Dinanogna kunam man diay kalabanna. Ay, saanmon nga istoryaen? Ay, idenggem ngamin diay tuloyna. Saanak ngarud nga interesado. Ania ti gatangem, Mari Tuyang? Saanak a gumatang, Mare. Umayak agistoria. Ania ti istoriaem? Diay binuyak a drama idi rabii. Ay na. Na. Ay, makapakatawa sika. Drama a makapakatawa. Ay, permi ti ellekko, Mare. Kayatmo ta istoriaen? Saanen. Diak kayat nga istoriaannak iti nabuyam. Apay a dimo kayat ket nagmayat? Saan ngarud, diak kayat. Nagadu a panangtaktakmo iti orasko. Istoriaek a, ta ammok nga awan TV-m a pagbuyaam. Ay, dayta, agpalastogka manen a kunakon. Siempre, adda gayam ipalastogko. Ibagam manen a mapanka gumatang iti baro nga appliancesyo. Inton bigat, Mare. Na. Baro met a ref ti gatangek. Na, makitam dayta. Ipakitakto kenka diay gatangek. Ilabaskonto manen ditoy tersenam. Ay, saanen. Puro palastog ti ammom. Apay ngarud ngay a kasla makaungetka? Ay, ket no parammagka met ngamin ita. Asino ti saan a marurod? Ay, ala, inka istoriaan dagiti dadduma. Saan a siak, manaktakka laeng. Aray! Mabalin ti umay agistoria kenka. Istoriaek koma diay nabuyak a drama idi rabii. Na. Adu ti ar-aramidek, Mare. Awan orasko nga agdengngeg. No kayatmo a ket sika ti agistoria iti nabuyam idi rabii. Ay, kasano koma a makabuyaak ket naperden diay daan a TV-mi? Ay, aya? Ay, kaasikayo met a ken ni Kapitan, ta saankayo gayamen a makabuybuya. Apay, Mare? Awan maigatangyo iti baro a TV? Ay, awan, ta saankami a baknang a kas kadakayo ken ni Badongmo. Ay! Ay! Baro manen a ref ti gatangek inton bigat. Na. Saggaysakami manen ken ni Badongko. Makitam dayta. Ay, pumanawka man ditoy sangoanak. Ta nay, napudot ti ulok. Makaungetkan? Wen, ket kayatkan a pang-uray. Ay, sus! Pumanawak ngaruden! Delikado! Agbuyak man iti TV. Aps! Saanka nga agbuya? Ta siak ti agbuya. Apay koma a lapdannak? Agbuyaka met a no kayatmo. Kasano koma a makabuyaak ket pigsaam met no agbuyaak? Ket diak ngarud mangngeg, isu a pigsaak a. Na, awan la ti agbuybuyan a no kasta. Lapdannak ketdin. Ay, saanmo a pigsaan, kunak, ay? Apay, malapdannak aya? Kasta gayam, a. Nagpigsan. Ay, pangabsutem met, a. Ay, saanak a paabak kenka, Badong. Pinigsaan no pinigsaan! Nagdakkel met dayta ref a ginatangmo, Nana Tuyang. Dakdakkel ngem toy tricycle-ko. Dakdakkel ngem diay ref ni tatam a Badong. Ha? Ugasem man dayta. Saggaysakayo gayamen iti ref. Siempre. Ay, iluganmo dita tricycle-mo ta iyawidkon. Nadagsen. Marakrak toy tricycle-ko. Ay, asino ngay ngata ti mayat iti 2,000? Ay, siak, Nana Tuyang. Kayatko dayta. Siak. Kitaem, a. Ingatokon ti imak, a. Oh, ania ti makunam, Badong? Gapu ta adda kuartam, gimmatangka manen iti maysa a ref. Kukuak daytoy. Ket daytoy daan ti kukuak. Ket wen, awanen ti innagawan iti makan. Heh, no kasta, saanmo a mabalin nga iyabay-abay ditoy refko. Ania saan? Iyabayko a tapno makitam a mas dakdakkel daytoy refko ngem dayta refmo. Ay, aglabanta no kasta laeng. Na, Apay ti kunam mabutengak kenka? Ah! Laban a no laban! Ay, nagtangsitkan a bassit a baket. Kabutengka aya met! Ta ania koma ngay ti itangtangsitmo? Ala man? Ha! Sige! Padasennak a layat-layatan ta ipang-urko kenka daytoy. Binalsig? Ha! Tumaraykan no dimo kayat ti mapang-or! Ay, tulongannak man, pare. Ta apay a tulonganka, pare? Papanawennak metten ni Tuyangko idiay balaymi. Inapan manen siguro. Siak ti apapaenna, pare. Nalokoka a siguro. Saanna a kayat nga agbuyak iti TV. Ket TV-k met daydiay. Narigat ngamin no saggaysakayo. Nagsumbangirkayo pay. Saanna gayam a kayat ti paabak. Pigsaanna, di pigsaak met. Isu ket dayta ti rigatna ta agpinnalastogkayo, ket maymaysa laeng met a balay ti paggigiananyo. Ket ania ngay ngarud? Paabakak lattan, kasta kadi? Ay, saan met a mabalin a. Ay, agpinnang-orkayon! No dayta a dikay met la paabak iti tunggal maysa. Mari Kuanang, apay ni Mari Tuyang? Nakadumog met ditoy sangoanan ti tersenam. Shh, dimo pigsaan. Agladladingit ngamin. Nay, kaano laeng idi nagsaritakami a nakaragragsak, ta gimmatang iti baro a refna? Nagapada ngamin ken ni Badongna. Ay, daytan ti rigatna. Ay, unayen. Kukumare, ania ngay ngata ti aramidek? Saannak metten nga awidan ni Badongko. Sika ti mangbalakad kenkuana, Mare, ta ammom ti ibagbagam, Mari Banang. Dayta ket ngamin, ta adu unay ti kuartayo. Basolmi aya no adu ti kuartami? Imbes nga agpinnategkayo a pagbingayanyo no ania ti adda, agap-apakayon a ta kania-kaniakayo metten. Correct dayta kinunam, Mari Banang. Ti pagdandanagak, amangan no makabirok iti pangisukatanna kaniak. Ay, la ketdi a. Daydiay a kinataraki ni Ka Badong. Taraki aya met. Manmanonto pay nga agdigos. Kunak laeng met a, Mare. Ay, ania ngay ti aramidek, kukumare? No siak la a maysa, ti maibalakadko. Ay, awan la ti maibalakadko no siak. Ay, kua, Mari Tuyang. Ipadawatmon kadakami dagiti sobra nga appliancesyo. Ania? Ay, ket itedmon a kaniak diay maysa a TV, Mare. Imbag la a pagbuyaak. Nangngegmo, Mari Tuyang? Ay, wen a ta kaasiak met. Baakak la ngaruden. Awan pay kadkaduak. Ay, wen ania? Diay maysa a ref met kaniak, Mari Tuyang. Narigat met no pagap-apaanyo lattan ken ni Badongmo ti maipapan iti makan. Ay, sige ngarud. Itedko laengen kadakayo. Ngem, agsubli pay ngata ni Badongko. Agawidkan, Pari Badong. Ur-urayennaka ni Tuyangmo idiay balayyo. Ehe, apay koma nga urayennak? Ket uray la dua ti pagbuyaannan a TV. Itednan diay maysa ken ni Mari Kuanang, tapno maysa laengen ti pagbuyaanyo. Saannak ngatan nga apaen ni Tuyangko, Mare? Ay, saanen, pare. Sigurado dayta. Isu nga agawidkan. Agur-uray diay pinartina a manok a sidaenyo. Dimo kunaen a mapanka manen gumatang iti baro nga appliancesyo, Mare, ta nakabistidaka manen. Mapankami ag-date ken ni Badongko, Mare. Ay, imbag man. Siak ket awan latta ti ka-date-ko. Baakka met ngamin. Baak kunam man kaniakon. Agungetak koma kenka ngem pampanunotek diay intedmo a TV kaniak. Bay-amon, intedko ngaruden. Ay, Mare, daytan ni Badongko. Ayan ngata ngay ti paglugananmi a tricycle? Akin tricycle iti paglugananyo? Ay, ket siempre a, ni Kuarog. Ay, payapayak man ketdi dita paradaan tapno umaynakayo iluganen. Ay, Nana Toyang, saan a balen a manmano ti appliancesyo. Basta agkinkinawatankayo la ketdi nga agasawa. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junren. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.